d-yusan ɣer tilḥin-agi n wass-agi i d-tessewjed timsuddest n MAK, Amérique du Nord, akken ad d-nesmekti tafsut taberkant n 2001 u tafsut n 80, tafsut n Tmaziɣa. Le MAK, c'est une épopée. 20 sna-yagi-ni, ala d anaḍeḥ. Aṭas ara s-yeqqaren belli ccɣel d llɛeb. Ay atmaten, a tisetmatin, l'indépendance est proche. Elle est proche. Puisque nekkni nesbedd-d iman-nneɣ akken ad d-nessuddes tamurt, anabaḍ ixdem-d isenfaren. Yerra-d iseɣ i teqbaylit s wannay, s la carte d'identité, c'est le gouvernement provisoire, c'est le Parlement. Et puis, bientôt, ay atmaten, a tisetmatin, je vous annonce, je vais vous annoncer dagi belli d 20 avril-agi ad d-teffeɣ tmendawt n tmurt taqbaylit. Tamendawt n tmurt taqbaylit. Le projet de société-nni ay ɣef nettmeslay lmudda n 20 n ssna ayagi, ad yettwakteb daxel tmendawt-agi. Aqbayli d teqbaylit ad ẓren d acu-ten, ad ẓren d acu i d tamurt-nsen, u ad ẓren d acu i ɣ-yettraǧun ar zdat. Tanemmirt. Awal-iw aneggaru, il y a une plateforme de vote électronique. Nous allons commencer le référendum. Le référendum ad yebdu ussan-agi. Donc il y a toute une plateforme de vote électronique ara d-yeffɣen, ad tt-twalim, ad tkecmem, ad tt-tskrim akken ad tvuṭim. Wakken ad nvuṭi akken ma nella ɣef tmurt-nneɣ, sur la base de la constitution-agi ara d-yeffɣen, ay atmaten. D ayen yessefraḥen, u ad awen-d-iniɣ ar yiwwas nniḍen.